Tangkhulnaoli thāda mamayāngaimeithui kaji hiva, akha eina akha machumi khangarok. Leishiya Tangkhulnaobing, aja iwui channel hi latluishitta Mister Bernie Kashung. A hi aja iwui channel li rāngarummida leiya. Tao, nana rāmikhami vang ningshi ringphānaira. A hi aruirui bank li ot sāda leiya. Khi bank li khala, khi position li pamda lei khala kaji hi ana introduce sāmihaora. Chieina tao ini audience bing vang nana ashi introduce sāmi. Okay, ili Bernie hoi. I Huminaona. Arui hi Bank of India li manager position eina leida lei arui hi. Posting li tāda lei khala? Arui hi iwui hi, iwui zonal office va CP lina, kha ili branch hi Dwarka vak near mihaida lei. Okay, okay. Na ot samphangailaga first posting hi kali tākhala? Ot samphangailaga first posting hi Gujarat li, Gandhinagar, Gujarat wui capital chili, iwui first posting chili tāi. Okay. Zingkum kayākha chili posting tākhala ya? Gujarat li zingkum shini lāng pamma. Gandhinagar li zingkum phangā lāng pamlaga khani hina Bhuj kaho apam Gujarat wui district kateili chilila va. Nana yaothui shang, yaothui kathā kapa chi Bhuj ya? Yes, yes, okay, yes. Okay. Aja matailāk eina thāda atao Bernie li hili horālaga khararchan sāngarumsa, chānpei sāngarumsa kaji hiya. A hi bank li ot kasā sāda, kathāda exam thākhui, kathāda mai preparation sā kajiwui matang hili teokha ngahānngai kajina. Chieina firstly nawui katam kashi hi nana kha hāngmihaolu jo. Okay, lairik hiya thāda apam tarākhali ngatei ngateida pamzatlaga tamkhuiya. Kha graduation hi Delhi li 2002 li kālaga graduation kupsangkhui. Laga masters hi MBA eina Jamia li sākhuilaga banking wui shong firstly va exam thārda maleisāmana. Thāda katei SSC kathā, CDS kathā prepare sālaga. Okay. Leisā china kha thāda banking hila thāda thāngasina da khani thumshi attempt sāi. Chili thāda mahailāk eina thāda banking pai thāda samphang ot pai hili samphanghaida kachungkha thuikahai sāna. Kha na matailāk eina khi exam thālaga khi sāra da machuksākhala, banking wui hili mazatranglaga, SSC mathāranglaga na khi sālaga, khi ot sālaga okthuira da nawui aim in life khi eina leisākhala? Chila kha hāngmilu jo. As, thāda ithumwui ning hiya shampadaida ot hi. Hi sālaga okthuira da maleisāmana kha thāda ningli akha kazang ma hiya. Private chamli ot masāmara da thāda ningli leisai. Chieina thāda government ot masāsai chilala. Thāda government ot masāsākha shimshongli ngapamlaga ot khikhi mai thāda sāsi kada machuksai kha. Private changli va ot masāmara da machuksāda lei ya? Yes, ma. Okay, okay, okay. Kha aja na bank li ot sākahai hi thāda nana hili sāngai phalungda exam thālaga pass sākahai ka? Maningakha thang nana kahāng thāda SSC kathā, khangatei kathā thāda leilaga, ai hila thānganao sāsa kajili, thānganao sāsa kajili exam hi result shokhaikhala? Banking pa hiva firstly interest chi akha maleisāmana. Kajiva ithum hi lairik katam shonglila bank shong hi chiyākha idea la maleisāthu. Okay. Bank khavāla thāda mavāngai, tengla kachingla leipapam. Chieina chiva chiyākha interest maleisāmana, kha thāda SSC pa hi kateonao interest chi shong leikasāna. Okay. Kha thāda banking hila thāda ngasotnaobing akha khanina thāda sāsang mamānlaga thāda ai try sāngasina da hila thāda sālaga mai thākali kashokla maningmana. Okay. Bank wui hila. Okay. Kayākha shi thālaga kashokla? Bank wui hi thāda kathum mati shida thālaga kashoknaowa. Oh, kathum mati shi ya. Kha arana kathum mati shida kathā hili, hili nana preparation kathāda sākhala? Hipa hiwui matangli kha hāngmilu jo. Kachikathā lairik pā, kathāda lairik atam kapā chi atam khaishok, nawui social life wui eina kachiwui matang hili kha hāngmilu jo. Okay, exam prepare kasā hiva thāda magazine kathā, chieina newspaper thā subscribe sālaga, main sāda banking wui, chieina SSC wui, thāda magazine, thāda athumwui, thāda test sākhavai, test book sāngkhavai, chikathā chi thāda thangkachida, chithāda solve sā, sānganao, sānganao. Okay. Laga kulang mahailāk eina Indra Vihar li pamsai wo, chi atam chi wo. Oh, Indra Vihar li, ha? Chieina chiwui chili, arui Batra Cinema wui chili. Yes. Ithum ST bingwui vang. Aman pailāk eina coaching center ashi rāshok-rāsai. Okay, okay, okay. Chieina chili thāda ila vāzanglaga, chiwui chili kachāng coaching chi karan kada? Kachāng akhalang. Kachāng akhalang, ya? Chili vāzangla chiwui chi, thāda kateonao idea pa chili, meo exam hi kathā thārali chi pa chi, ya. Chieina thāda SSC la akshida va prelims la pass sā. Okay. Kha SSC hi akshi prelim pass sā ni, ya? Chieina mains li, arui ashi maths eina English wui chi. Chili teonao thāda clear masārarthu. Okay. Chieina banking wui pa hi, thāda ngatei ngateida thāda exam thāi kajiva, iva, iwui hi specialist hi, arui marketing eina zangda khalei sāne. Chieina general banking wui shongla exam thā. Okay. Kha thāda mahailāk eina iwui thāda field wui eina marketing pa hi. Chi pa chi kala maileng chi pa hi samphanghaida. Okay, okay. Chi pa hi sāthuihai sāne. Nana exam prepare sālaga kathā atamli first li thālaga mashokthulam maningla? Yes. Makashok chi wuk makhanangla? As, chi pa chi va, thāda, wuk kakhanang va makhanangne. Wuk makhanang. Maram. Ngasotnaobing hi ot masāla leisāsaida. Chiwui. Ngasotnaobing hi ot masālākla leisāhaida wuk makhanang chi, ya? Zai wo, wo. Kha, nana SSC wui prelims akha chi shokki da mahāngmala? Yes. Chi kashok eina nawui thāda lairik kapāli ningsangmeida, exam kathāli ningsangmeida, ma chiwui reaction nawui chi, chi kachāngwui otsaknao chi kahāng miyangra? Thāda exam hi thāda thākhali shokphungra jila maleimane, kha thāda thālaga rāshokpak chieina idea leiphāhaowe. Ithāda thārali. Okay. Ithāda attempt sārali. Atam chi yanglaga mikahai thāda atam athishurda kathāda exam chili atam kayākha mira. Okay, okay. Chi thāda sākhuilaga idea leiphāhao chili kathāda thākha shokra. Kachi shong prepare sākha, nawui weak pa chi, kachili weakness kachi vākli chi prepare sākhui. Okay, okay. Chithā sā. Na bank wui hi matishida attempt sāi ni ya? Yes. Masānphok hai sākhala? As, thāda kahon va kahon sānphokhaowe. Thāda, kahon sānphokhaola. Ma, kajiva MBA hi 2009 li kupsanghaida. 2009 li, ya? Laga 10, 11, 12, 13. 13 wui exam kathā chi, 14 li result shokni chili hi. Oh, 13 wui exam kathā chi, 14. 14, 2014 li exam result shoklaga, thāda chikum chi, thāda October li ot sāphok haowe. Okay, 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 okay. Nana exam kathā atamli nawui social life eina, nawui student life chili ka lairik kapāwui atam hi kathāda khaishokla? Atam chili mai church li thāda active sālāksai. Chieina thāda Tangwui worship kathā, fellowship kathā, chieina church kakā kathāva thāda mai. Chiva atam chiva chili mipapamei. Laga chimang maningla thāda ngasotnaoli thāda morshonglaga. Thāda khararchan sāzatlaga yaothui kazat chila thāda sālāksai. Okay. Kha chimang maningla thāda shim unghaikha nawui purpose pa hi. Exam thāra kho ot sāki jine, chiva chiva ningli zanghaokida. Shimli unghaikha thāda lairik hi ungsing, ungsing ji. Okay, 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 okay. Nana lairik kapā hi khi atamli marmeithuida pākhala, ngayā ka, ngashun ka, ngathor ka, mipi sāhaiwui thili pānao jikhala? College life kathā student life liva thāda ngayā shungpai. Kha exam kathāliva atam hi thāda hilāka ji maleimane kha best timing va ngathor shongna tai thāda, lunch makhuichaoranglaga. Lunch makhuiranglaga, ya? Or thāda lunch wui thili kajiva ngazin shong hiva Tangkhulnaobingwui thāda yaothui khangarok. Chili thāda atam chi thāda mamirarluimane. Chieina thāda ngashun eina ngathor pa hi best timing thāda. Okay, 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 okay. Chieina nana lairik kapā hi, lairik kapā hi khi subject li marmeithuida focus sākhala? Banking thā, SSC thā hiva maths, English, reasoning eina general knowledge haokida. Okay, okay. Thāda maths pa eina GK pa hi. kateonao focus ivāna mi, kajiva reasoning eina English va hiva, thāda, akhala da thāda. Phaningkhuilaga kasā sāthuihaokida, chiva chili thāda, laga pākhavaila chiva chiva, kathāda pāra khala jila matheithu. Okay, okay, okay. Hi pāra khala jila matheithu da. Maths eina reasoning va hiva da, GK va hi. Oh, kha na aruili mahāng pung kayākha lairik pākhala average eina thangkhali. Mahāngrang zaya? Average hi at least 6 hours kathāva thangkhali, 6 hours kathā thangkhali spend sāda lei ya. Yes. Ithum 6 hour mapālākrang lairik. Laga dao akhavana, na hi exam pass sāhaira kaji chi mina rāhāngka, nana check kasāli theika, kathāda theikhala? Ai, minava khi hāngra, exam pass sāhaira kaji chi mail li rārāsai wo. Okay, arui, okay. Appointment letter, really, chi mail li rāsai. Eina kachungzava katheila matheimana kajiva iwui mail li rāhaoki da. Eina kahāngla mahāngla da pamsāna. Okay, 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 okay. Kha iva ya mashunglāk eina hāngra ko. Makapipailamra ko. Na exam thālaga mashoklaga pam atam chi, chili leikashi maleisākhala? Leikashiva maleirangsai. Maleirangsāla? Maleirangsai. Thānaire. Chieina ara hi ngahānkai, hi mashunglāk eina ngahānkaki kajina chi paili kahāng. Na exam mashokla kapam atam hili ngalā mahuishikhala? As, ngalā hi huira dala maleisāthu. Aha. Chi atam chiliva. Thāda ning maliva, thāda as ot hi masākha ngalāva mahuiphuzā da ningli chiva leisai. Okay. Chieina thāda mai, Delhi li ngasonao khangaso, thāda yaothui khangarok. Chiva leisai kha thāda hiva hili ningchānga, hili, hiva hili huingai chiva ningli mahaisāmana. Oh, ningli mahaisāmala. Okay. Khi zingkum atamli katharan leikashi leihaokhala? 2014 li ot samkaphang chi. Chikum chili thāda ot masāphokranglaga, aruirui ina ungshungda khaleiya, ishi babu ini hi chili theingaroklaga. Okay. Khararchan chi chili haophoka. Chieina haophok ching ya. Dao na ngalā hi zingkum kayākhali khuikhala? I hi zingkum magada, thumrada mati kaisa hina. Thumrada mati kaisa ya. Thāda nawui theikakhuili thumrada mati hi thaknai jinika, khuinai jinika, chālāk eina khuikahaina da machukhala? Ot pamva hi thakmeida samphangsāsi chiva. Zingkum hi thāda thakmeidava khuingaira. Okay. Kha thāda ot masāla thaklāk eina khuipaliva. Ot sāhailaga thāda kayākha huimeina khuipa hina iwui vangva thāda phākhamei thai. Okay, china phākhamei thai ya. Chithākha nana hāngda khalei hi thāda otnao sāhailaga, kateonao stable sāhailaga, ngalā kakhui hina phāmei kaji sāla? Yes. Dao arui china ngalā kakhuiwuina kha, malai khokhaida akha mangahānranga. Na coaching kayākha shida vākhuikhala? Nali free coaching SSC khami chi maningla, khangatei extra coaching kakhui leila? Coaching hi akshimang khui. Oh, kachāng kayākha shika? Chi arui free coaching chi, chi mana. Chimang mala? Chimang mana, chi khangatei makhuila, khangatei chi thāda nana hotnakhuilāk. Katei chi thāda shimli thāda lairik pālaga thāda thāmamānlaga thāda shokhailāk. Okay. Thākha nawui opinion li, or nawui theikakhuili thāda hāngmilu. Yangda khalei bangva kala exam kathānaobingnala yangda lei kha ya. Coaching khuimang khuilaga shokshapka, maningakha coaching makhuisālala kachichāwui hotkhanā hi pangda hotnāhaiakha shokpaikhala? Iwui opinion hānglu jiakha coaching hi akhashimangva kazang kaphā phāra. Maram, coaching kazang eina thāda confidence va hi kateonao leimeihao ila. Oh, confidence va hi boost up sā ji ya? Yes, maramva va kathāli jiakha question hi kathāda attempt sāra. Laga answer hi kathāda thakmeida solve sākhuira, kajiwui technique hi kateonao coaching center li tammi chieina chili idea va chi. Oh, hithākha phārali. Laga ngatei ngateidawui section chi atam kayākha kayākha milaga thārakhala. Chiva chi idea va chi coaching center li vāsang chieina theinao. Okay, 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 okay. Laga akhavana, na exam kathā atam chili nawui ngasotnaobing hi, thāda ngaso yaothuilaga exam wui question kathā khangatei thā nathum discuss sākhangarok maleilākhala? As iwui atamliva exam hi kathā ngasotnao tarā leisai jilala, thāda ungshok thuihaiakhava, chiyākha discuss masāluimana kajiva. Discuss masāluimana. Ngasotnaobing hi ngatei ngateida exam thāngarok sārao mo. Kateina UPSC thā thāthuihao. Kateina SSC kathā prepare sāthuihao, sipai thāwui prepare sāthuihao, eina discuss va hi chiyākha masāluimana. Laga iwui, thāda iwui friend circle bing jaoli. Chi thāda ili ngaluimeibingli ngasokthuihao. Okay, okay. Chithāda thāda chiyākhava iva discuss va chiyākha masāmana. Kha nawui first thāda result samkaphang maili ya, na pass sāhaira chieina nawui reaction, nawui thāda kaphaning chi kathākhala chi kha hāngmi ko. Ai thāda exam wui thālaga pass sāhaira kajiwui mail kharā chi. Chiva ma, mikumo sāhaoda ningva ringphānaowa. Khi sākhala? As, kasāva. Khi sāra kha thāda ningli thāda ringphānālaga. Thāda khamathān matla, thāda khi sāra. Na i pass sāhaira da first khipāli hāngla? As, hāngnaida kaphaning maphaningra sheba da. Okay, okay, okay. 2014 ara hi zingkum thā. Kha na bank wui exam hi thālaga kashok eina, ot chi sāmamānlaga khangatei exam la thāra kaji ningli maleisākhala? Iwui ningliva katei thāra kaji ningva maleiluimana. Thāda samphanghaiva hi, thāda. Khuilaga shukshuk thāda pamhaora kaji. Ai, thāda ningyāng unglain khuihaina thāda. Thāda ot kasā hi ramvak sāngai meisāka, hivak sāngai meisākhala? Ina bank wui exam thāla shokkahai hi, ningrin akha leisāya. Maram shimshong bank haili mi mavākhangai. Line kasāngsāng nganing. Kala thāda treatment va chi, thāda mathāda makhami hi theilaga. As ningli ila thāda ramshong or thāda rural branch kathāli pamlaga. As thāda society wui vang otram ngathāngai kaji ning hi rāzanga. Chieina, chiwui shong eina thāda ningva hi, as hi shong hi, thāda hi Tangkhul mang maningla thāda India lina bank li khipā vāngaira. Ma, ma. Khipā mavāngaila. Chieina hithā hi thāda chieina thāda customer friendly. Okay, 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 okay. Environment khuirāngaida thāda. Chiva chi ningli rāzanga thāda hi. Okay. Shong otram ngathāngai chi. Okay, okay. Na ara bank li ot sāda zingkum 10 lāngaira ya? 10 kāhaina. 10 kāhaina ya. Da ara na hi experience kachungkha leira jila. Ara na hi manager wui position eina pamda lei jila ya. Chieina arui nali ina akha hāngkhangaiva nava, ngahānkhangaiva. Kala ina khangahān hi eina yangda khaleibing, ava avābing, khararnaobing, bank wui maramli mathāda katheibinglila, thāda theingasakngai. Kala athumnala darkar sāsākha thāda shichinmiranu kaji chi thāda khi sāngai. Then na bank wui kankhana hi thāda akhashi thāda hāngmibila? Bank hi main sāda paisa deposit sā, laga paisa khuikashok hina main ot akha lei bank wui hi. Kha arava loan kathā kakhui, chieina government wui scheme kathā kashok, kathā katong hi ara bank na singserhaida. Bank khaleiwui darkar hiva sālāka. Aruirui thāda paisa hi nawuili leisāi jilala, kazip khavai maleiakha interest earn masāmada leida khalei paisa chi thāda anao mathemra. Kha bank thā leiakhava na paisa maleisāi jilala, nana ot kateonao mang sākhuingaiakha loan kathā kakhui hina thāda mirinli kateonao manglala, china thāda khangmathotpai. Kala bank li saving kasā hi kannā ka makannā lei? Bank li saving kasā hi, say like fixed deposit. Fixed deposit thāla lei ya? Yes. Laga ara bank hi kachungkha insurance la leimida ya? Da hikathā hi haikasā hi kannā ka makannā lei? Bank li paisa hi save kasā hi thāda mai. Apong tarā lei, thāda normal save. Saving va hi thāda fixed deposit la masāla thāda bank li kahai. Hina akha, kha chi interest kateonao mang earn sāra na. Chieina chiwui thili next pa hina va fixed deposit. Okay. Na kachāng chāngli kateonao, kateonao thāda deposit sālaga save sākhuipai. Or otherwise na lump sum eina, pheisā atang eina bank li misanglaga zingkum akhawuila khaniwuila nana fixed deposit sāpai. Ara chimang maningla subsidy jaorle ara bank wui. Insurance kathā, chieina mutual funds kathā. Hikathā hila bank li facilities leihaine. Chieina hikathālila saving sāpai, insurance kathāla, or thāda mutual funds li invest kasā thā hi. Okay, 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 okay. Da, akha pana va. Thāda shokrada khalei khanuithotbingli. Ya? Arui banking wui exam hila athum kachungchung thāngarokda leihaola. Da nana athumli nawui suggestion or advice or hithāda prepare sālu hithāya kaji chi hāngngai leikha kha hāngmi cho. Okay, ithumwui atamli va banking hi preliminary sālaga chi shok, chi pass sāhaiakha va direct interview ne. Kha ara va kateonao tough sāmeire. Preliminary thā, chiwui thili main sā shithā fu, laga interview chire. Chieina thāda khanuithotbingli va mai exam hiya prepare masāakha va mashokrar mare. Mashokpaimane. Mashokpai, mashokrar sāmare chiva. Thāda mapālākla ava kathā hiva thāda atam da waste kasāne. Chieina prepare va kasā darkar sāi, kajiva competition hi namangli compete kasā maningla, mi tarākhana compete kasā sāthuihaokida prepare sāi, darkar sāi. Laga khi exam thāra, nana bank thāhaiakha chili exam chili khi subject prepare sāngai kajiva chi kathei darkar sāi. Lairik hi pāserlaga exam va thāli khikha mathei kasā hila thāda saklāke. Chieina thāda bank thāra, chiakha va thāda bank li khangahān lairikbing chi, chi kapā darkar sāi. Chieina arui banking wui thākhavai magazine tarā lei, questionnaire tarā lei. Okay. Chikathā magazine chi thāda time to time, weekly la, fortnightly la, thāda vālokhuilaga chithā question chi practice kasā hi. Chi darkar sāi kajiva, chithāda ila sāpapame. Okay. Chiwui through eina thāda exam la clear sākashapne. Prepare masāakha va choda choda pai. Okay. Laga minimum thangkhali pung kayākha prepare kasā darkar sākhala? Ina athang hāngda pung 6 kapā hi, thāda thangkachida va mai atam mamirarla pai kha thāda ngathor maphazāranglaga pung 3 pā. Chieina phazākhuilaga thāda pung 3 pā. Thāda kathum, kathum, kathum thāda ngayirlaga kapā hi thāda ningsanglāk eina, nana thāda kachāng tharuk shini thā thāda pāvāhaiakha va kashapa shaphaore thāda. Okay. Saknāhaiya maning thāda banking ya. Laga ara khangatei vang leosa question hi ya. Cha, ini bank exam kathāwuila ngalākhuila khangateiwuila kachungkha khararchan sāhaire. Ara ina nali ngahānkhangai hi, Tangkhulnaobingwui mathāmeithui kaji ot sākha hāngmi cho. Tangkhulnao hi, thāda Vareshi shimkhurli rāpharāsanghaokida, achei arei thei hi khamathā khalei, thāda vaishi kakhayak pā maningla, thāda khayākashi, kala khararnaoli khararnao kasā, hi thāda mayangnao eina, teonao compare sāhaiakha ithumwui achei arei paina, teonao yangngaimei. Chi khamathāli zanghaole Tangkhul chili. Okay, okay. Laga Tangkhulnaowui thāda mayangngaimeithui kaji, mamayangngaimeithui kaji ot sāki khala? As, kasakta leisai hiya sai. Kahāng phungki kaji tai. Tangkhulnaoli thāda mamayangngaimeithui kaji hiva. As. Akha eina akha machumi khangarok. Laga. Sida. Okay, okay. Ina akha machukahaire. Tangkhulnaoli mamathāmeithui kaji hi atam makahailaga. Atam makahai. Ma, atam makahailaga. Atamli atam kasā darkar sai. Atamli atam kasā darkar sai, ya? Ma. Atam masingthei hi. Atam masingthei. As Tangkhulnaoli chi. Ya, Tangkhulnao mang ningmei de, Naganao tongai de. As ta Tangkhulnaowui ngahānhaowa da, thāda Tangkhulnaona chi, ashili pakaola chi. Chi thai. Chi. Adao, nali akha khangatei akha ngahānluike. Delhi li or city li yang, Tangkhulnao akha sāda thāda family eina kapamwui ringkashi, ringkaphā chi kha hāngmi jo. Advantage or disadvantages? City li family eina kapamwui hi, iwui kaphaning hānglu jiakha, advantage na teonao chungmei ji thai. Maramva hili, thāda chiri kathā, electricity kathā, transportation kathā hi hili ringphāmeihao. Ot phungkhavā hi chikathā chinala da ngachonhao. Chieina chimang maningla han shirai, athei shirai. Chieina arui, ithumwui thāda, thangthangli shichinki kaji ot kathāla pailāk eina samphanghaokida. Hina thāda ringkaphā khalei. Chili departmental store kathāla, kahak leoda ot kathāla aman paimeikahai eina samphang. Chithāda family bing vang ma hi thāda ringphālāke. Disadvantage hiva thāda Delhi wui air quality na tao hi mai de. Air quality, ha? Okay, okay, okay. As, dao, ningshinaire nana nawui ngalang kazār kachungkha leilala thāda kaholi mathāthup eina rākhami vang, hesitate masālākla rākhami vang changkhat ningshi ringphai. Kha makhupchaoranglaga akhamang hānghaoke. Exam thāda khaleibingli, shokrada khalei khanuithotbingli, nawui thāda suggestion jihaosa wo. Or share sākhangai chi kateonao thāda second phamphangāda chikowui akha share sāmihaolu jo. Okay, thāda khanuithot exam thāda khaleibing vang hānglu jiakha rimeithuida kazāzāli shitsanglu. Maramva kazāzāli mashitsangakha akha akha sāsālala masārarmara. Chieina faith khalei hi darkar sāya. Kakhaneli Varelila shitsanglu. Vare ya. Maramva a maleiakhala, awui khangachon mazangakhala, India ngalei hili hili competition li zangki kaji hiva saklāke. Iwui personal, chiva iwui opinion ne. Yes, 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 yes. Ma. Chieina exam thā prepare sā hi. Thāda exam thārada prepare sāpapala machilu. Atam hi khaishoklāklu exam wui vang. Nana hiyākha pāra, nana thangli pung hiyākha pāra da nana decide sākahai chi, chiyākha pālu. Laga, lumshilao khangareo thālala zatlu. Mazatlu da mahāngngaimara. Kajiva society hiva hikathāli mazatluikhala da lonely sāthuihaora. Chieina lastly, nana sāda khalei katonga hi ungshoklākra kaji chi thāda shitsanglaga prepare sālu. Laga nana sāda khalei ungshoklākla samphangra. Hāngngai. As, ningshinaire, nana chiyākha valuable kasā advice, suggestion khami chi vang ya. Leishiya Tangkhulnaobing, nathumbingna aja Dao Bernie ini khanina conversation sāda khalei hi yangkhami vang ningshi ringphāhaira. Ili kakatom sāda, inili kakatom sāda, thumbs up nao, like nao, share nao kha sāmilu kaji chi hāngngaiya. Kala iniwui conversation hi kannada leiya jiakha comment lila kateokha hāngmilu, kala hiwui area lila improve sālu, hithāmilu da suggestion, kala advice, kala hāngkhangai leiakha comment section li khamilāklu kaji chi thāda hāngngaiya. Nathumna yangkhami vang ningshi ringphāhaira. Next episode li samphangluinaosa. Ningshinaire. Okay. Tao, yo. Cho, cho, ningshi.